urabona rero wewe wenda kuzina ibintu byo kwasama uzi hagufyina mu gisagara. Okay, no problem. Urabona rero wewe tugomba dukine iyo bitwa nuzeya systeme n'avansiyo. Mbarira rero sheri wanje ukuntu bica bigenda. Wewe ngaho ugomba ujyame. Yego. Urumva ibintu by'imitani ubite hariya. Nenja mami warabara bigende guteshe. We nyamaza kwanza manze mvuge. Ndagufuka. Yego. Kugira turonke iki ico rirenza haza abantu wapiri bamadesa truasase sefansije urabika hamwe nanje mbika yandi kugira oya yose nije ndabika ni uri umugabo cyangwa nije ndi umugabo kandi nanje nzoba nemeye kuryama. Okay ni uzoba wasaraye none cyose nzoba nakoze kubenza nakoze turara ryama cyangwa usubiri wanyu. Sheri nawe urambone ryama cyangwa usubiri wanyu reka basi nemere iby'umurongozi. Okay. Umvise unume nigisudira kikuriye wihangana. Okay tugiye gukina kantu bitwa contrastation. Rimwe kabiri gatatu mubiri we mubiri twahombye mubiri we mubiri we manaraje mubiri we mubiri twahombye mubiri we aciye mubiri we mubiri twahombye mubiri we dada kamba n'umuguri mu kibazo dimukiriyo uninde n'umugore wayafu twari turiko turaza zambona raguye nk'igiti hanyuma ndamubwira bebe my dear byibuka ataravuga ati ngo wapi je nagiye ndamuvyuye uko aranka kuvyuka kesi kiri avuzare uruje bandi ko ndihuta mfisi byandi ko ndaja muga mfisi ibintu bibiri sinzi ko okay no problem mubiri we aki uraza kurondera ico wifashe kweli imani kuzigame amayi cyatanu yabuze yapanjije we urasubiri wanyu kaskiriya mubiri we turasaya amakara kaskiriya mubiri twahombye mubiri we sinza bahuri bahuri wewe dada jam Pereza yapu Yesu twariko turaza acarabinuka nk'igiti ndamubyuye aranka kuvyuka kesi kiri yavuzare n'igiki kiriyo no rero bambwiye ndatatuza ndonkayo kumuterura mana y'Uburundi we abona yaba ifiriti twazisangira yaba imbombo twayisangira none nabuze na byacanze kuko yaha ibintu bigushikiye nk'iri barabara vrema nawe byo gushiki none nta n'umuntu n'umwe yagushitseko byahehe none basije ushikunda gufashije dufashanye mu kibazo vrema kandi gikomeye nubwo mumusada no problem we mumusada nze kuronka ukuntu ndamuterura ariko we musada izini ngorane zose urazifasha ndazifasha abandi barafasha nakumbereka reka ndagufashe
naje vraiment kubikana siyo kuzikana kubikana siyo kuzikana hama wihangane okay wihangane Ndira ntaragenda yezana kugaburo ya amaetru zana rero zana desa rindira kora mu mfukume urakubitwa berbe hoshi ndabihe baco nitahira oya jama rero banduzane we keskiria ndakumwa we muzi gusa kubona ibintu bisha mutazi iyo byapfuye sinzabahuri iyo ndirimbo yarakasiriwe hinge ndirimbo y'abakiriya aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi Peda ibindi biki yapfuye we mana yanje ibindi byo byagushikiye yaguye nk'imene aho nabandi naguma numva umutima ugumusimba kumbe byari ibi urumva ubwo ntibyagenda baciye bambwira ngo kugira nzenda umunyana wa mukobwa yapfuye bamfashe umusaza ewe mana yanje none gasha ewe mani byago beragendera umuntu none ndagufashika fasha nangahe urako woza kumuzika basi utuma umuterera mu kabuye ndamuterure ewe mukama wanje urapfishije ikintu cyiza nibiyangane urupfururajya kwe nibiyangane nanjye ariko cyane umva nanjye umenga ndakorora mosotsi oya nibiyangane urabuze umuntu mwiza kweli korayo nibiyangane nutere nabone ugiye gusenga reka nagufashe icyo kwifashisha okay udusengere gufasha umugore nta kuwundi okay ariko wihangane si urupfu rurajya n'ukuri okay no problem basi sawa bye Atiria. No. Ikigabo cy'ikimwenye ni kubera kumeze uko niwomereza nandi nkaza ndibikira. Okay, iyi gahunda niwe wayipanze ndaguha. Twayipanganye twese. Sawa werara sasa. Werara nanje ngoma ngarara. Ndakukubita ikofi. Abakobwa mutinya amakofi y'abagabo. Yama, biyo, nima. Yesu. Wewe urashobora kunkinisha jewe Mr. Yakobo. Okay. Mwijuru hari umubabaro n'ibindi byose. Patron. Nibiki wewe ko. Pato, vipi? Vipi wewe unaniuliza mbona kunalia ni vitu gani bro? Umva. Napishije umugore. Wapishije? Brema kweli. Yo maskini ya Mungu yala bi. Ya Rasulullah. Urabona aje bakubita imeni ikagwa nk'ibuye. Niko n'uyafuye. Ya nyenaragwa. Yaguye nyenaragwa. Neza ragwa. Rero bambwiye. Mama we. Reka numbirize ko yapfuye. Nene wewe waje kuvacha cyangwa uje kongereza umubabaro. Oya jewe ndikomba kugufasha ndagufashe tunamutware no kwa. Oya wewe mpereza amahera wase naho verbe hoshi. Wait stop. Mama we. None ngoma ndakubaza ikibazo wa muhungu we. Okay. We nabonye ushaka. Yo mama.